O'n i yn tua fi ddoe, a dyma'r ddynas ma'n gofyn i mi, be mae dadi arall o'n neud? Nath i weld dyn yn edrych ar ôl i fabio ei hun, a nath i just cymryd yn ganio tal mod i'n ge. Hynna'n hollol bonkers. Yn union. Ti'n lot rei i fod yn ge? Rhy hyll? Na, ti'n gwybod beth dwi'n feddwl? Na, ddim felly. Dim hyll. Blair, mae bobl gen edrych ar ôl un yn y well na chdi. Diolch. Mae'r parc ma'n disgres. Does na'm byrddau newid yn toilet dynion. Mae'n warthus bod tada yn cael cyfleustera mor wael ynde. Bwhw, ti roed i gorau pwsio babi allan yn ffani chdi. Na fo. Na fo, ta, stopio gwyno. Sori. Sut mae deiad chdi a Catrin yn mynd? Fuck off. Mae Catrin wedi colli baby weight i gyd yn barod. Be amdana chdi? Dwi wedi rhoi stôn gyfa ymlaen ers ddo gael genio. Sut ti'n managio bod mor denar, bitch, Lucas? Byw ar goffi di a wasit? Sut bod chdi dal yn fyw? Dwi wir, yn gwybod. Be di rogla na? Dwi'n mynd un fi, da. Dwi'n mynd i fi. Oh my god. Fideo? O glawna? Dwi ddim yn mynd i sniffio chdi lle. Ffoc! Ia fideo! Pryd gys ti gawod isa? Di mawth. Mae dy mawrth heddiw. Shit! Dwi'n mylchu'r dros wsos na fo. Whoops. Pam ba hyn mor galad? Dwi'n rili ffwcio hwn fyny dydw. Paid â phoeni. Ti'n gneud yn champion. Nes i ollwng ffôn ar ei ben o bore yma. A dwi'n weld chdi. Na ddo. Iawn, lly. Oli, ti yn fam dda, sti. Bod chdi'n drewi. Cheers. O ti fam dda fyd. Diolch. Bod chdi'n hyll. Blair. Blair. Sori. Ti'n clywed rhywbeth digri? Dwi rioed di cael ffrind sy'n hogan o blaen. Dim gwewn. Pwy do bod ni ffrindio? Ti'n fwy na ffrind. Ti'n ffrind gorau fi, oce? Diolch ti. Hang on wan, dim fi di ffrind gorau chdi fyd. Dwi'n mwy efo fatha ffrind gora. Ia, mae pawb yn deud hynna'n go iawn. Mae Catrin... Ia, di dy braig dim yn cyfri. Pwy di dy ffrind gorau di? Oedd Mei, oedd yn coleg efo fi. Pa mor aml ti'n gweld Mei? Dim yn aml, mae'n byw yn Ffrainc wan. Pryd nes ti siarad efo fo ddwytha? Bilan, 2 wsos o beth. 2 wsos, no we, mae hynna'n cyfri. Pwy ti'n tecsio mwy aml? Wel, chdi yma siŵr, so... Ie. Chdi, ydy'n ffrind gorau. Good. Good. Fucking Mei. O'ch di feddwl o pam idys di... bo fi'n fam dda go iawn? Fucking hell, nagon. Nes di allan ffôn e ben babi chdi. A pam nes di ddeud o ta? O, dwi'n gwybod, nes i panicio da. Oli, da ni gyd yn gwneud llanast o hyn, ond os ni'n gallu cyrraedd diwedd y dydd a bod nhw dal yn fyw, siawns bod hynna digon da. Beth e? Dwi'n meddwl na brawni oedd hwnna.